Gente, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, porque hoje N sa ta ben fala un koisa muito importante. N sa ben fala un koisa muito importante ki Cabo Verde ka ta vive sen imigranti. Nhos konpartilha, gente, nhos konpartilha, nhos konpartilha, porque imigranti ten ki ten konsiensia ki imigranti é sol di Cabo Verde. Nhos sa ta obi? Cabo Verde ka pode vive sen imigranti. Kel-li, nhos tudu imigranti, si ka poi kel-li na kabésa, ma é ka sô pa poi pa sabe, é pa poi na prátika. Purkê ki N ta fla nhos? Kabu Verdi ka ten di daba nos, nos nu sai pamodi Kabu Verdi ka ten di da-nu, djentis. Kabu Verdi ka ten rekursus, Kabu Verdi ka ten rekursu di daba ses fidjus ki sai di Kabu Verdi pa imigrason. Kel-li é muitu inpurtanti. Purkê ki N ta fla nhos kel-li é muitu inpurtanti? Si ka tinha imigrason, éra un dizastri. Nton, tudu imigranti pa poi kel-li na kabésa. Kabu Verdi ten un batalhon ki é nos tudu imigranti ki sai pa nu luta pa nu tra povu di pobréza. Gentis, é muitu a sériu kuzê ki N sta fala ku nhos li. Nhos sabe purkê? Purki imigranti ka ten konsiensia di papel di un imigranti. Papel di un imigranti é muitu más ki viaja. Papel di un imigranti é mutu más ki faze kaza, ki manda karu pa Kabu Verdi. Papel di un imigranti é muitu más ki manda riseita di dinheru pa Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdianas, N sta li ta ta informa nhos ki si imigranti ka ten konsiensia di nos valor, akredita ki jamais nu ka ta ten nos direitus komu un imigranti. Kel-li é koiza más inpurtanti na un imigranti, konxe bu valor, bu puder. Si nu ka konxe nos valor, nos puder, kuzê ki nu ta faze? Nu ta ser manipuladu purki nos nu ta ser uzadu. Kabu Verdi ta dipende di imigrason. Banku, alfândega, funsionárius, Ministériu Públiku, tudu, nhos obi li, tudu di Kabu Verdi ta dipende di imigrason. Nton, kuzê ki N krê fla nhos é muitísimu inpurtanti. Pur enkuantu imigranti ka fika sklaresidu ki imigranti é un mutor, é un fonti di rikéza di non só monetáriu, di menti di un kabuverdianu. Kel-li é muitísimu inpurtanti. Nhos sabe purkê? Purkê imigranti bu ta atxa pamodi bu ka studa, bu ka studa, bu ka ba universidadi, abo é ka ningen. É kel-la ki es meteu na bu kabésa. Anos é más di ki PAICV, anos é más di ki MPD, anos é más di ki Igreja Katóliku, anos é más di ki un kalker instituison dentu di Kabu Verdi. Pamodi anos ki ta poi kumida na méza di família. Mo kazu di mi, nha pai ki poi kumida na méza di nha kaza. Nha pai ki da-nu skóla. Nton, nha pai éra imigranti. Bo ki é imigranti, bu, nu ka ten konsiensia di valoris ki nu ten. Nu ka ten konsiensia di putensia ki nu ten, pamodi nu ta fika mi ku bo, dos ignoranti na stranjeru, pamodi bu manda karu, ami N ten ki manda karu, pamodi bu faze kaza, ami N ten ki ba faze kaza. Agora ten mas un kiston, nos fidju é maior putensia di mundu industrializadu. Dja N papia ku nhos un kuza. Si Kabu Verdi ka pruveita di imigranti, Merka, Europa ta pruveita di imigranti. Nhos obi, Merka ka ta vive sen imigranti, konta mas go Kabu Verdi ki ta dipindi go di dinheru. Si tudu imigranti, nhos obi, si tudu imigranti sai di Merka, spanhol, jamaikanu, haitianu, tudu eli. Ekonomia ta blokia. Pamodi kuzê? Kel, kel mon di obra brutu ki ta trabadja na fábrika, ki ta trabadja na konduson, ki ta trabadja na linpeza, ki ta trabadja na ospital pa, pa, pa ajuda idozus, kes trabadjus di poku saláriu, tudu es saláriu, tudu kes trabadju la é fetu normalmenti pa imigranti. Na bar, na McDonald's, na Dunkin' Donuts, kes trabadjus di low income, di ta, ta pagadu poku, Kes trabadju ki ta pagadu poku é imigranti ki ta bai nel. Merkanu ka ta trabadja pa resebe 10 dóla, 12 dóla pa óra. Merkanu ka ta faze kel-la. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos é ki nos imigranti, anos é ka, anos é ka más inpurtanti di Kabu Verdi, nau, nos é más inpurtanti di mundu. Pamodi globalizason, anos é un skravu di trabadju. Anos nu ta fla, kel ki sta na Merka li ta trabadja pa Merka dizenvolve. Kel ki sta na Holanda ta trabadja pa Holanda dizenvolve. Kel ki sta na Fransa ta trabadja pa Fransa dizenvolve. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Imigranti é úniku puténsia ki Kabu Verdi ten di povu kabuverdianu toma Kabu Verdi. Pamodi u ki ami N sa ta odja, nos fidju é ka nos ki ben di Kabu Verdi, nau. Ami nha fidju, Kel ki nase na Kabu Verdi dja tirmina se dja ka studa, dja forma, N sa tras el sai di Kabu Verdi, ok? Muitu bon. Kel ki sta na Merka li tanbe, N sa ta oial na un kaminhu pamodi senpri nu ta papia kel, nu ta konduzi-l un idukason, un idukason akademiku, kel-la é inpurtanti. I ael tanbe N sa ta odja-l, poi el un di kes midjor alunu di se skola, el tene se prujetu, el tene tudu kuza. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos imigranti é nos fidju ki ta ben goberna Merka, ki ta goberna Europa futuramenti. Áfrika, nhos obi li, Kabuverdianu é un di kes puténsia déntu di Áfrika, sô ki anos nu ka ta liga Áfrika. Afrikanu é un povu riku, é un povu intilijenti. Anos é afrikanu. Nu ten otu, nu ten mistura ku, ku europeu, várius mistura. Mas anos nu ten un kualidadi ki é di un mundu osidental, purki nos, anos nu ka sabe nen kenha nos é. Anos nu ten fransês, nu ten purtugês, nu ten olandês, nu ten italianu, nu ten tudu rasa misturadu dentru di Kabu Verdi. Nu ten senegalês, nu ten nijerianu, nu ten giniensi, nu ten várius rasa misturadu. Nos menti é un menti di mistura di povus. Kabuverdianu é ka, anos é ka 100% afrikanu, nau. Anos tanbe é ka 100% europeu. Anos, anos é povu di mistura di Atlántiku. Nton, nos língua, nos pensar, nos imajináriu, nos, nos kultura é muitu rikus. Ami N ta konsidera, nhos obi, djent, nhos fla-m, djent, nhos da dedu pa altura, nhos da botardi, nhos da bonoiti, nhos, nhos, djent, nhos partisipa. N kre oia nhos ta skrebe, nhos skrebe. Kuzê ki N kre fla nhos? Nhos obi li, é muitu inpurtanti. Ki rabenta ku Kabu Verdi é intelektuais ki studa ki rabenta ku Kabu Verdi. É ka skravu, é ka kes algen ki, ki, ki staba na épuka di kolonizason, ki ta trabadjaba na, na, ta trabadjaba na kaza duméstiku, kes, kes algen, é ka algen ki é ka akadémiku ki distrui Kabu Verdi, ki sa ta distrui Kabu Verdi, não. Ki sa mata, ki sa mata povu di Kabu Verdi é algen ki ba skóla. É kabuverdianu ki toma puzison di branku, fika djuntu ku branku ta skravatiza se própi irmon. Kel-li ki sta prubléma di Kabu Verdi. Nos imigranti, nu ka ta skravatiza ningen. Imigranti ki ta da karpinteru trabadju, imigranti ki ta da pintor trabadju, imigranti ki ta da ki ta da pedreru ta i i kanalizador trabadju, imigranti ki ta poi mas tudu kes sirvisus di povu é imigranti ki ta da. Pamodi povu kabuverdianu ka ten komu trabadja. Ka ten trabadju. Pamodi povu di Kabu Verdi ta spera pa partidu. Modi ki un primeru ministru ki ta ranja-m trabadju ou un prizidenti di kamara ta ranja-m trabadju? Kel é un loukura! Imigranti nau, imigranti ta faze prédiu, e ta bai, e ta pidi un, e ta, e ta nprega 12, 15, 12, 15 pedreru, kaba di pedreru ta ben kanalizador, ta ben arkitetu, ta ben injinheru, ta ben pintor, ta ben, ta ben tudu letisista pa pode trabadja na se obra. Imigranti ka ten noson di putensia di imigranti. Mekanikus, kar, abo, algen na Kabu Verdi ka ta manda, abo, algen na, algen na Kabu Verdi nun ta ranja karu. Abo karu ki ten na Kabu Verdi é di imigranti ou é di stadu? Gentis, kel-li sta klaru na odju di tudu nos, ka sin? Gentis, kel-li sta klaru na odju di tudu nos. Ki ta poi karu na Kabu Verdi é imigranti. Un algen na Kabu Verdi ka sa poi kar na Kabu, a non ser se guvernanti ki sa ta manda kunpra kar pa es uza. Nton, emigranti ta paga mekaniku, ta paga labador di kar, ta poi konbustivel, ke kes kes kau di konbustivel di gás, kes ta kes lugar ki ta poi konbustivel. Imigranti ki ta abastese kumida di jilera di kaza di algen. Imigranti tanben ki ta da ses familia skola. Imigranti ki ta ivakua koitadu pa ka more. Imigranti ki ta faze kon ki ekonomia na familia funsiona. Pamodi familia di Kabu Verdi ka ten rekursu di produzi. Ka ten. Si ten, e ka ta pode toka nel. Pamodi povu di Kabu Verdi ta dipende di pidinti. Povu di Kabu Verdi, familia di Kabu Verdi ta odja imigranti moda jujus. Tudu prublema ki es ten, es ta pidi imigranti. Tudu prublema ki ten, ti pa intera algen é imigranti, pa kazamentu é imigranti, pa batizadu é imigranti, pa tudu situason, pa duensa é imigranti, pa medikamentu é imigranti. Tudu situason ki ta kontise na nos familia, tudu ta pididu ajuda na imigranti. Pamodi ki ka ta pididu na pulitiku? Pamodi ki pulitikus di Kabu Verdi ka ta ajuda? Nhos risponde-m. Pamodi ki partidus i igreja ka ta ajuda koitadus? Imigranti nau, no nu ten un diver. Stibador ta izisti pamodi imigranti. I un koiza go, N ta tirmina live, é un live muitu kurtu. Si imigranti ka poi dinheru na banku di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta ba un kolapsu final. Ka ten dinheru pa sirkula dentu di Kabu Verdi. Pamodi imigranti ta poi dinheru na Kabu Verdi? Kel-li ki é nha pergunta. Pamodi? Pamodi ki un imigranti ta poi dinheru na Kabu Verdi? Pamodi? É pamodi amor a Kabu Verdi. Pamodi ki un imigranti ta poi dinheru na Kabu Verdi? Ka ten ningen ki ta konsigi risponde-m na live li. Djenti, es ta blokia live, ma kel-li é ka prubléma. Mi N ta kontinua. Ami N senpri ma N sta ta odjadu live. Es ta troka numeru, es ka ta dexa kumentáriu, ma sta un monti di algen ta odja live. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Ami N ka sta nporta ku numeru, mas N sta ta nporta ki é pa nhos konpartilha. N ta pidi nhos, pamodi é un truki ki es tene na Facebook. Kuzê ki N sta fla nhos, nhos konpartilha. Kuzê ki N sta ta repara é ki imigranti sta ta durmi i imigranti sta na un pezadelu purki imigranti ka sabe se se putensia. Ago modi ki un pulitiku ten ma puder di ki un imigranti? Nhos risponde-m. Modi ki un xines ten ma puder di ki un imigranti? Si é nos ki ta poi dinheru pa familia ba kunpra kuza na, na loja. Modi ki stranjeru ten ma puder ki un imigranti na Kabu Verdi? É pamodi anos é besta. Ka ten justifikason. E o que a minha maior problema ki N ten di, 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 di imigrantis, nha maior problema ki N ten di imigrantis é ki imigrantis sa ta difende partidus e polítikus na Kabu Verdi. Imigranti ka ten nesesidadi di difende ninhun polítiku na Kabu Verdi. Polítikus di Kabu Verdi ta distranka es ku es. Nhos sa ta obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Pulítikus i partidus di Kabu Verdi ka prisiza di imigranti, pamodi imigranti ka prisiza di es tanbê. Anos nu ta vive, ami N ta vive na Merka, ami N ka prisiza di ninhun pulítiku. N ta abri boka ku serteza absoluta, N ka prisiza di ninhun guvernu di Kabu Verdi, ninhun Kâmara Munisipal, pamodi Merka, kel ki Merka da-m, Kabu Verdi ka pode da-m. I dispos, kuzê ki N ta fla nhos imigranti? Nhos ten ki libertamenti. Oi li, bu pode ten un gaiola ku pásaru la di dentu. Kel pásaru, gaiola ka ta inpidi pásaru di bua, nau. Sô ki kel pásaru ta bua limitadu, pamodi kel gaiola ten limiti. É sin ki emigranti, menti di emigranti sta. Menti di emigranti é un pásaru na gaiola ta vua, é un águia na gaiola ta vua dentu di gaiola. Signifika ki kel águia ka e ten limitason di vua, e ka ta bai tudu lugar i kaba e ka ten altura di vua, pamodi águia é rei di selva nas alturas. Mas imigranti é rei, ma e sta na gaiola. É o mesmu perkursu. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, nhos obi li, nos fidju, N ta pidi imigranti kel-li é un kuza mutu inpurtanti. Nos fidju, nu ten ki inkuraja nos fidju pa txiga kuléjiu, pa txiga universidadi, pa txiga formason tékniku, pamodi nos fidju ten tudu putensialidadi di da ómi na vida, di ser grandi algen na vida déntu di stranjeru. Nhos sabe pamodi ki N ta fla nhos kel-la? Nhos sabe pamodi ki N ta fla nhos kel-la, gentis? N ta fla nhos kel-la pamodi u ki N sa ta repara é ki pais kabuverdianu. Komu ses fidju, el é ben di país pobri, el ka ba skola, el ka ba universidadi, el é tra, el é ka tive oportunidadi, nton kuzê ki el ta faze? Tanbê el ta faze se fidju kel ki el ten, el ka ta da se fidju oportunidadi di se fidju ser un ómen di amanhã. El ta krê pa se fidju ba trabadja, pa se fidju da kontributu na kaza, el ta pensa mo ki el sta na Kabu Verdi. Quer dizer, ami nha fidju, ami nha fidju si ta mora ku mi, e ka pode poi paga kumida, e ka pode paga-m tilifoni, e ka pode paga-m renda. Fidju ka pode paga pai nada ku pai ta trabadja. Anos no, no nu ten un manera di pensa. Gentis, nu ten un manera di pensa ki é un manera mi N ka sabe na ki mundu ki nu ta vive. Nhos repara di nhos ta odja. Abo bu ben stranjeru, bu ten fidju na stranjeru, ô bu fidju ben di Kabu Verdi, en vês di bu poi bu fidju pa ba universidadi, bu ta panha bu fidju, bu ta poi bu fidju pa trabadja djuntu ku bo pa djuda-u paga renda. Mininu ka ben pa stranjeru pa ben djuda pais paga renda. So, prinsipalmenti família di Fogu, famílias ki ben di Fogu, maioria, gentis, é ka nada nau, pamodi es ben Merka txeu, maioria bu ta atxa-s ku kaza, es ta kunpra kaza, es ka pode paga mortgage, es ta intxi kaza di tudu fidju ki es ten, primu, tudu pa pode djuda pa mininu paga kel down payment ô mortgage pa paga pa pode pa es pode fika ku kaza. Ma idukason di mininu, mininu ta mininu ta kria mo pai brutu, ta baza fidju sen kontrolu, óras ki el ta ten fidju tanbê ta el ta faze o mésmu ki se pai faze-l. Kel-li é un grandi mal ki nu tene na nos imigrason. Nunka ka nu ka nu limita nos fidju pa ser móda nos. Ami nha fidju, nha fidju, ami ali, ami ami é tékniku di ekoturismu. N trabadja na Sentru di Kontrolu di Vou di TACV. Nton ami N ka kria na un família koitadu, pobri. Pamodi nha pai éra imigranti, ami N vive sábi na minina, ami N vive, N ka meste pa nhos modi, N vive na zóna sábi, na mai, na nos kaza, na na bairu ki N ba mora, nos tudu nu ka ten prubléma. Xa-m fla sin, ka? Ma xa-m fla li, ami nha fidju, nha fidju é un pilar di família ki nase nel. É sin ki pa nos nu pensa. Ami nha fidju, ka ten dia pa N tra nha fidju di skóla pa N poi nha fidju ba trabadja en vês di N inkuraja-l pa el studa. Modi ki un mininu, fidju di imigranti, ta nase na stranjeru ô ta ben mininu, modi ki un imigranti ta ben mininu ô el ta nase na stranjeru, el ta ba skóla, el ta ba i high school, el ta tirmina high school, el ka ta kuléjiu. Pamodi? Nhos responde-m kel-li, pamodi? Nha jenti, pamodi? Ki kastigu ki ten própi? Abo déntu, abo déntu di, déntu di un fonti di riu, bu ta móre di sedu. É sin ki sta kontise. Nhos obi li. É sin ki sta kontise. Abo dentu di riu, ku agua ka ta kaba, abo bo ta móre di sedu dentu di riu, ma bo sta dentu di agu, ta móre. É sin ki imigranti sta. Ba na kanta, ba na fla sin, Si txuba ben, si txuba ka ben, nu ta móre di sedu, si txuba ben, nu ta móre fogadu. Menti di imigranti é si. Imigranti ben na Kabu Verdi ka tinha di tinha. E ben pa stranjeru e ta móre fogadu. Fogadu signifika ten kaza na stranjeru é ka nada di otu mundu, ten karu na stranjeru é ka nada di otu mundu, ten trabadju na stranjeru é ka nada di otu mundu, ten raforma na Kabu Verdi é ka nada di otu mundu. Xa-m splika nhos, di tudu nes mundu li, tudu nes mundu li, tudu nes mundu li, u mais inpurtanti é konhisimentu, sabedoria. Kel-li ki kabuverdianu nu ka ten. Anos nos sabedoria é briga ku konpanheru, nos sabedoria é koba konpanheru, nos sabedoria é trapadja konpanheru, nos sabedoria é língua mata konpanheru, nos sabedoria é rué, nos sabedoria é kópia kel ki un algen sa faze pa la faze. Nos sabedoria, nos sabedoria é sô koiza ki ka ta leba-u ki, ki bu, bu menti ka ta ivolui. Si bu sta ta faze un kuza dretu, ten ki parse un algen pa, pa tenta da-u na txon. Nos, bu ta oia bu fidju, bu, eli, eli é preokupanti kuzê ki N sta ta papia di pa imigranti. Ami óra ki N sta djuntu ku merkanu, nhos obi, óra ki djuntu ku merkanu, nhos obi muitu inpurtanti, óra ki N sta djuntu ku merkanu, ki nu sta ta papia, nhos sabe di kuzê ki nu ta papia? Gentis, nhos sabe di kuzê ki nu ta papia? Nu ta papia di família, bu fidju na undi bai, na undi ki sta studa, ki klasi ki el sta na el, modi ki el ta ten nota, ki prugrama el sta na el, ki universidadi ki el sta bai, kuzê ki el krê ba forma. Bu ta sta djuntu ku un merkanu, gentis, é meiu. Mo é bunitu ora ki N ta odja brankus merkanu ta papia ku konpanheru, es ta papia so di ses familia i di kuze ki ses fidjus sa ta ser. Anos kabuverdianu, ora ki pais inkontra, nu ta papia so kuze so di festa, di parodia, di sabura. É difisil bu atxa un pai kabuverdianu pa nhos papia sobri tema ki é família, ki é fidju, di mudjer, pa nu papia modi ki, por exemplo, algu ki ta evoluí-nu. Má nos kuzê ki nu ta pensa? Anos nu ta pensa na festa, seksu, pikena, paródia, géra, Benfika, Portu, Sporting, PAICV, MPD, pulítika na Kabu Verdi, kel-li, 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 kel-la. Óra ki bai, modi ki ami N ta inkontra ku nhas amigus kabuverdianu? Gentis, kel-li é pizadu. N ta inkontra ku nhas amigus kabuverdianu ki endura-m ka odja, e ka ta papia-m di ses fidju. Kel-li é duedu propi. Gentis, N sabe ki nhos tudu sa ta odja live. Nhos obi li. Nhos risponde-m li, gente. Gente, nhos risponde-m. Nhos risponde-m li pamodi kel-li gó N ka sa ntende pa nada. Nhos risponde-m. Modi ki, nhos obi li, modi ki, ah, Merka, Merka é sábiu, ten dipozita dinheru. Merka gó é Merka propi. Gentis, Merka gó, Merka é só Merka. Ah, stranjeru. Nhos oia li. Artizon, ami é un artizon di produtu ki sta bendedu, ki N sa ta ben poi, ma N ka sta mostra nhos dinheru, pamodi pa nho, pa nhos odju ka ngorda, pamodi anos kabuverdianu, kabuverdianu ta tene odju na kuza di algen. Si gosi di N aprizenta 10 mil dóla, nhos obi li, si gosi di N aprizenta 10 mil dóla, akredita akredita e txê ki ne na es ka tene kela go back na it's not this one they can't. Gente, nhos obi, N ben dipozita ma banku li ka sa ta kre toma dinheru, nton N ten ki ba pa otu koza di banku. Nhos obi, sen sa papia ku nhos li. Imigranti, ten algen di Fogu, xa mostra nhos mo keli, ten algen di Fogu, di Santa Katarina, di Mai, di di kada algen di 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 Brava, di kau, ki na Kabu Verdi ka tinha un kuartu banhu de fazeba nesesidadi. I na praia ten algen di, di, di Safende, di, di tudu lugar, di fora, di, di, di otru ilhas, ka tinha xansi di kredu, nen buleia e ka ta dadu. Ma li na Merka e ten karu. Ke ta moraba na un kuartu ki ka tinha, nunka tinha fogon nen jilera na se kaza. Gosi li e tene prédiu na Kabu Verdi. Emigranti é puder di Kabu Verdi. Mi ki ta garanti nhos, Deus faze-nu nase na Kabu Verdi ka toa. Deus faze-nu pa nu salva un nasãu. Kabu imigranti ki salva nasãu, é ka Amílcar Cabral. Amílcar Cabral ka salva nasãu. Amílcar Cabral pode morreba, bai. Nhos obi ben li, si kre ka lutada pa indipendênsia, Indipendênsia ta ben dada pamodi staba na épuka di luta di indipendênsia na tudu país du mundu. Kabu Verdi tinha ki tinha indipendênsia a jeito ou a forsa ou modi, pamodi mundu ta djuntaba kapitalista i i i i bloku di kapitalismu i bloku di sosialista sa ta lutaba pa oia kal di es ta dumina. Nton kuzê ki ta kontise? Mundu sa da dimokrasia, dimokrasia me liberdadi, tudu país tinha ki toma se liberdadi. Nton Kabu Verdi tinha ki ten liberdadi, ma maior libertador di Kabu Verdi é imigranti ki ta poi povu kumida na bariga. Cabral é un pensador, el faze tudu kel ki el ten di faze, mas mata-l. Nu skese Cabral, ma imigranti ka ta matadu. Agora, si bu kre pa nu matadu, é bo ki ta mata bu kabesa, bu sabe pamodi? Pamodi es ta vaze-us odja ke bo é ka nada. Imigranti, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos un kuza muitu inpurtanti. Nhos repara di nhos ta odja imigranti ki é maior rikeza di Kabu Verdi, ki ta poi dinheru na bolsu ta leba Kabu Verdi, ki ta dipozita dinheru na banku, ma imigranti ka ten ninhun valor na Kabu Verdi. Bu ta atxa funsionárius ta trata imigranti mo porkaria. Bu ta ba alfândika mo porkaria, bu ta ba banku mo porkaria, bu ta ba un kalker lugar. Abo bu ta trabadja, bu ta poi dinheru na bu país, bu ta da pa bu país, ma es ta da-u ku po simé. Triste gentis. So kili ki N kre fla nhos. Sen imigranti Kabu Verdi ta morre. Ma ami, ami N ta vive sen Kabu Verdi. Nhos sa ta obi sen N sa fla nhos? Alex ta vive sen Kabu Verdi. Mi si kre N ka ba Kabu Verdi nunka mas di nha vida. Nha vida ta midjora pamodi menus kustu. Mi N tene txon, N ta bende moku kes txon di nha família. Kel ki é nha eransa, moku N ta toma dinheru, N ta fika na Merka. Nha fidju ta ben ten un vida di lord. Kabu Verdi prisiza di Alex, é ka Alex ki prisiza di Kabu Verdi. Kabu Verdi prisiza di imigranti, é ka imigranti ki prisiza di Kabu Verdi. Agora, nu ten amor a Kabu Verdi pamodi nu nasi la. Agora, kuzê ki N ta dexa nhos más un bês, poi kel-li na bu kabésa pa sénpri, Embaixador di Kabu Verdi é bo, Prizidenti di Kabu Verdi é nos, Ministru di Kabu Verdi é nos, Kónsul di Kabu Verdi é nos. Bandera di Kabu Verdi é nos. Purki é nos ki sta na stranjeru ta trabadja moda kabalu pa nu pode sustenta família na Kabu Verdi. Nhos imajina si N ka manda nha dinheru pa nha filha, ken ki ta da nha filha? Ka ten trabadju. Ô pa nhas primus ki, ô subrinhus, ô koitadu ki ta pidiu, ta pidiu dinheru. Pamodi el tene prubléma, bo bu konxe-l, bu ta djuda-l. Bu ta djuda algen pa amor. Nhos ta oia, nhos ta oia partidus na Kabu, nhos ten algen na Kabu Verdi ta djuda algen? Eli, ajuda di kabuverdianu é di imigranti. Na Kabu Verdi ka ta djudadu ningen, pamodi tudu ta toma di sel. Pur isu ki N ta fla nhos, úniku rikéza sustentável di Kabu Verdi é imigranti. Pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi nos Ningen ka ta tra-nu Kabu Verdi ki nu tene dentru di nos. N ta para pa li, N ta dexa nhos so ku es mensajen li, Bo ki é imigranti, labanta, labanta, pamodi dja sta na óra di para di durmi, dja sta na óra di ser igunoranti, di ser patétiku, di ser brutu, purki kuzê ki ta fazedu É dinheru ki put ki é puder di mundu. Abo bu ten dinheru, ma abo ka tene puder pamodi ignoransia é maior inimigu di un omi. Ignoransia mata. I emigranti sa ta ser matadu pa nos propi ignoransia. Pamodi nu ka sabi kenha nos é, nu ka sabi puder ki nu ten. Ah, mi nsa Kabu Verdi pasa féria. Ba pasa féria na Jamaika, ba pasa féria na Portu Riku, ba pasa féria na Inglaterra, ba pasa féria. Ten un monti lugar di pasa féria. Ten un monti país ku pode viaja, ma bu ta ten 20 anu, 30 anu Kabu Verdi. I ora ku ta Kabu Verdi, imigranti ora ku ta Kabu Verdi, na minimu un imigranti ta dexa un 500 kontu na Kabu Verdi, na minimu. Na minimu. Kenha ki ta dexa kel dinheru la na Kabu Verdi? Nen kes turistas ki sta ba Kabu Verdi, branku, europeu, ses dinheru ta fika tudu na Europa. Mo es ta paga tudu na Europa, ses avion ki ta leba-s Aeroportu sta karegadu di ses avion, es ten hotel, es ten kumida, es ten diskoteka, es ten tudu di stranjeru dentru di Kabu Verdi. Tudu dentru di hotel. Es ten karu, es ten bisikleta, es ten gia, es ten tudu. Ti ses hospital gosi li, es ten dentru di, ti ses hospital es ten dentru di, dentru di kau, es ten dentru di hotel. Masajen, tudu koiza, medikamentu i farmasia. Tudu es ten dentru di otel, na pakoti. Agora, kabuverdianu go, nhos obi go, imigranti ora ki bai ta ba pa kaza di mamá, kaza di mamá, kaza di papá, kaza di papá, kaza di vizinhu, kaza di vizinhu, kaza di irmá, kaza di irmá, kaza di irmon, kaza di irmon, kaza di amigu, kaza di amiga, kaza di tudu mundu, di se subrinhu, kaza di se subrinha. Imigranti ta bai pa undi e ben, algen di Fogu ta bai retu kaza di ses gentis. Jilera xeiu, pratu xeiu, meza xeiu, dinheru na banku, prenda, kumida, midikamentu, tudu pa familia. Imigranti ki é sustentu di Kabu Verdi. I kabu imigranti ta paga ta paga skola, ta paga ospital, ta paga tudu ki prisizadu. Sô imigranti sta na un ilha ki algen tene un prubléma di dinheru, kuzê ki es ta faze? Es ta ba na kel imigranti. Bu pode obi si bu ta djuda-nu. Ha? Es ta fla, klaru, bu, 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 bu ta obi si bu, bu pode djuda-nu pamodi nu sta ta prisiza di kel-li, mininu sta duenti, nu tene prubléma di kel-li, prubléma di kel otu. Pamodi? Pamodi imigranti tene dinheru, ka sin? Kel-li ki N sta ta fla nhos, gentis, nhos fika atentu. Nhos fika atentu pamodi nhos sa ta durmi. Imigranti. Valor ki bu ten, nen Zé Maria Neves ka ten, nen Ulisses ka ten, nen Pedro Pires ka ten, nin kabuverdianu ka ten. Bo ki si kre bu ka ten skola, si kre bu ta trabadja na obra, ma bo bu ta sustenta povu di Kabu Verdi. Kes, kes, kes ki N fla nhos li, nun des ka ta sustenta povu. Ulisses ka ta sustenta povu, Zé Maria Neves ka ta sustenta povu, nunhun des. Es ta vive a kusta di nos dinheru. Es ta votadu, es ta podu la a kusta di nos dinheru ki ta sta na Kabu Verdi. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, kes kanbras munisipais, es ta vive di orsamentu di Stadu. Emigranti, ami é ma, un emigranti é más di ki Francisco, é más di ki Nuia, é más di ki tudu prizidenti di kanbra di Son Visenti, ki é Neves, di kanbra di Maio. Imigranti ki é tudu. Ma si emigranti fitxa, kanbra ka pode aguenta ku salabanku di koitadu. Pamodi famílias ta rikore a imigranti, é ka kanbra. Família ta rikore a imigranti, é ka guvernu. Nton, pur isu, N ta fla nhos, nhos korda, sta na tenpu di nhos odja valor ki nhos ten. Si abo bu ka valoriza bu kabesa, é kenha ki sta valoriza-u? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa-u. Ségu ka ta mostra ségu kaminhu. Si bu fika djuntu ku algen ki é ségu, se el ki sta mostra-u kaminhu? Si bu fika ku intelektuais di Kabu Verdi, es ta vive na Kabu Verdi, es ten sistema tudu muntadu, es ka ta papia, es é tudu kaladu, es ten ses vida boa. Anos imigranti ki ta trabadja mo kabalu, nos ki ta faze live, nos ki ta manda dinheru, nos ki ta faze ajuda, nos ki ta faze tudu. Pamodi ki pamodi nu ten amor a Kabu Verdi. Úniku kabuverdianu real ki ten amor a Kabu Verdi mesmu, Gente, 100%, sen un sentavu. Imigranti ta Kabu Verdi ka ta pidi ningen. Imigranti ka ta, imigranti ta leba dinheru. Imigranti ka ta fazi, ka ta pidi algen dinheru. Imigranti ta pididu dinheru. Ok? Ok, txau, txau. Un beju grandi. Nhos konpartilha es live li. Thank you.